guys. Maaf ya kalau ada sari-sari. Karena aku suka banget sama sandwich di sini, kayak lebih tebal aja gitu daripada buatan kita sendiri. Hey guys, makan-makan. Ngadepin muka aku karena males banget ya guys. Jadi
misalnya lagi bad mood banget buat ke bawah buat ke apartemen itu aku masak sendiri ya guys ya. Jadi aku pengen beli selesai belanjanya. Sekarang aku lagi di kafe. Aku pengen makan dulu ya guys. Bye bye. Sekarang aku udah selesai makannya. Sekarang aku pengen pulang ke apartemen guys. Oke, see you sampai di apartemen. Bye bye. Atas nama Celin ada di lantai tengah ya. Lantai tengah itu maksudnya mungkin lantai paling atas kali ya. Aku juga nggak tahu mbaknya tiba-tiba ngomong kayak gitu. Celin ada banyak kali ya.